Adze wo ɖa loo, adze wo ɖa loo. Mebe adze wo ɖa loo, adze wo ɖa loo. Ame aɖeke mate ŋu atrɔ miaƒe nyenyewo. Adze wo ɖa ɖe. Ame aɖeke mate ŋu atrɔ miaƒe nyenyewo. Adze wo ɖa. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megado gbe na mi eye medi be nye kple wò míado gbe ɖa le gaƒoƒo ya me elabena enye eye nye hã menye eye mexɔe se bena ame aɖeke mate ŋu trɔ ehavi ƒe nyenye o. Ame aɖeke mate ŋu trɔ nɔvia ƒe nyenye o. Eya ta nànye bena adze ye futɔwo ɖa, adze ye ketɔwo ɖa, adze ye busutɔwo ɖa, adze ye gbɔgbɔ vɔ̃wo ɖa, adze ye ame vɔ̃ɖiwo ɖa, adze ye futɔwo kewo le ŋutiwò kplikplikpli la, gblɔ be adze wo ɖa elabena ame aɖeke mate ŋu trɔ eye ƒe nyenye o. Adze wo ɖa, adze wo ɖa loo, adze wo ɖa. Alakpa koe wodana loo, alakpa ye woda. Ame aɖeke mate ŋu atrɔ miaƒe nyenyewo adze wo ɖa loo. Ame aɖeke mate ŋu atrɔ miaƒe nyenyewo adze wo ɖa loo. Nɔvi la, míado gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Medo ŋugbe eye mexɔ na ame. Mawu axɔ na wò le eƒe ŋugbedodo la nu. Aƒetɔ, aʋakɔwo ƒe aƒetɔ ɖe, ele axɔ na nye kpli wò le eya ŋutɔ ƒe ŋugbedodo nu. Elabe ebe medo ŋugbe eye me, mexɔ na ame. Mawue nye míaƒe xɔnametɔ. Aleluya. I am God. Also from ancient days I am the one. And there is no one who can deliver out of my hand. When I act, who can reverse it? Isaiah 43 verse 13. Nyee nye Mawu li tso tititi ke eye ame aɖeke maxɔ ame le asinye o. Ne mewɔ nu la, ame kae atrɔe? Yesaya ƒe agbalẽ ta blaene vɔ etɔ̃ kpukpui wuietɔ̃ eye le nya ma gblɔ na mí. L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Tu seras toujours en haut et tu ne seras jamais en bas. Deutéronome, Deutéronome chapitre 28, 13. The Lord will make you the head and not the tail. You will always be at the top, never at the bottom. Deutéronomie 28, 13. Aƒetɔ Mawu mavɔ atsɔ wò awɔ tae, eye menye asike o. Ànɔ dzi ɖaa alo ɣesiaɣi eye màva anyi alo gɔme akpɔ gbeɖe o. Mose ƒe agbalẽ eh, atɔ̃lia ta blaeve-vɔ-enyi kpukpui wuietɔ̃e le nya ma gblɔ na mí. Aleluya. Nu kae medi be magblɔ na wò nɔvinye? Medi be nànye gbe ne nàka ɖe edzi be nenye Mawu ya wɔ nu la, ame aɖeke mate ŋu atrɔe o. Ne Mawu ya be yeaxɔ na ame ɖe la, ame aɖeke magbe be maxɔ nɛ o. Elabe va se ɖe egbe la, ame aɖeke megblɔ na eɣe be natrɔ va dze tso ɣetoɖoƒe kpɔ gbeɖe o. Ame aɖeke metrɔ edziehe tsɔ wɔ anyiehe kpɔ o. Eye nenye be Mawu ya wɔ nu la, ame ɖeke hã mate ŋu atrɔe o. Ne Mawu be tae nànye la, eta ko nye ge nèle. Ame ɖeke matrɔ wò tanyenye ɖe atsɔ be nàva yi asi ge gbɔ o. Eya ta tonɔ be adzewo ɖa, alakpawo da. Ame ɖeke metrɔa Mawu ƒe nuɖo anyi o. Ne ame ɖe be le le tewo ɖe anyi la, to nɛ be adze wo wòɖa. To nɛ be adze ye wòɖa be womate ŋu tee ɖe anyi o. Elabe Mawu gblɔ na ye bena yeawɔ ye ta eye menye asike o. Yeana be anɔ dzi eye mava egɔme alo anyigba o akpɔ gbeɖe o. Eya ta ame aɖeke mate ŋu awɔ nye kpli wò ɖe be míaƒe tanyenye natrɔ zu asike o. Tonɔ be adzewo ɖa, alakpawo da. Gbɔgbɔ makɔmakɔ ɖe kpekpe ƒe dɔwɔnawo katã siwo le totro le ŋuwò la, tonɔ be womegogo yeƒe agbadɔ o. Eya ta nɔvinye, míakplɔ míado gbe ɖa le gaƒoƒo ya me le míaƒe tɔ kple míaƒe ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Ye nàto ne futɔwo, ketɔwo, busutɔwo, vɔ̃ɖitɔwo, gbɔgbɔ makɔmakɔtɔ ɖe kpekpe ke le tsitre tsi ɖe agbewo ŋu be wòazi wo ɖe to, be wòazi wo ɖe anyi la, tonɔ be adze wo ɖa le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Adze wo ɖa elabena Mawu mewɔa nu vɔ ame ɖe trɔnɛ o. Aƒetɔ ƒe nya gblɔ na nye be ɖe, O Rabi, be ɖe yematsɔ eƒe bubu ɖe ana aklamakpakpɛ subɔla o. Yematsɔ eƒe bubu ɖe ana viviti me gbɔgbɔtɔwo akpɔ gbeɖe o. Ta nenye ewɔ nu la, ame ɖeke mate ŋu trɔe o. Ne Mawu be nànye ta la, ame ke la gblɔ be nànye asike o. Womate ŋui o. Ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, le Yesu ƒe ŋkɔa dzi, o, efutɔ gbɔgbɔ makɔmakɔtɔ ke le wò Mawuvi ɖe yome tim be yeatutu nàdze anyi la, gblɔ be ye ŋutɔ nadze anyi le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Hei! Ŋusẽ Mawu na mí. Eye ŋusẽ ma te mí le. Yesu Kristo ƒe ŋusẽ ma, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ ma, ye le aʋa wɔ gaƒoƒo ya me. Elabena nenema Mawu ƒe nya le ma, bena ewò ya le aɖu dzi, ewò ya le anya me si ke Mawu be nànye. Ame ɖeke matɔ wò amenyenye o. Eya ta nɔvinye medo gbe ɖa ɖe tawò gaƒoƒo ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me be ɖe tso egbe dzi la, ame siwo katã be wòate wo ɖe to la, woatɔ la yi ɖe to. Ame siwo katã be wòatrɔ wò eta de gu la, woatɔ la yi ɖe egu. Elabe womatɔ trɔ wò tanyenye ke Mawu wɔ o. Mawu wɔ be manye ta, etae manye. Womado awu ke wotɔ na wotɔ na wò wotɔ ɖe ŋuwò la. Mawu tɔ awu yeye na wò be nàdo. Ye nye dziɖuɖu ƒe awu ye koe nàdo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye nenye be wotɔ awu yibɔ la, woatɔ nadoe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye woƒe asaɖa me ye woasa aʋatsisi ƒe ɣi le le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wo futɔwo akpɔ ŋukpe. Woage le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Wo ya nye kple mi kpɔ dziɖuɖu ɖe wo dzi loo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Elabe be ma aƒetɔ be le efutɔwo mava wɔ asaɖa me o. Mada ŋutsɔ ɖe eɖeke pɛ hã ɖe eme o. Matsɔ akpoxɔnu akpe akpe kpli wò o. Eye maƒu kpo ɖe eŋuwò hã o. A Efutɔwo woagbugbɔ woayi woa ŋutɔwo ƒe anyigba dzi, woayi wo ŋutɔ ƒe evoduwo gbɔ, eye afi ma woa ŋutɔ ƒe viwo aɖe ta le wo nu le. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi, ye medo gbe ɖa le ɖe nɔvinye ɖe ta. Ye medo gbe ɖa bena míaƒe amenyenye ye míaƒe amenyenye. Ame ɖeke matɔtrɔ míaƒe amenyenye o. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Nɔvinye, mí kpɔtɔ le gbedodoɖa dzi yim. Míagado gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Míado gbe ɖa eye míakplɔ míagblɔ esia bena Abe leke tutue Aƒetɔ gblɔ ene bena futɔwo mava du sia me o. Aƒetɔ ye gblɔe. Futɔ siwo, ketɔ siwo, vɔ̃ɖitɔwo, ŋutasẽlawo, ŋubiatɔwo, kewo le ɖoɖo be ɖe ewò ke nye Mawu vi, o ke nye Mawu ƒe ame, o ke nye Mawu ƒe dukɔ, o ke nye ame dzadzɛ na Mawu, o ke nye ame dzɔdzɔe ke Mawu wɔ na eɖokui. Eye viviti me gbɔgbɔtɔ ɖe le anɔ afi ɖe ayɔ wò ŋkɔ alo ayɔ ame kɔkɔe ɖe ƒe ŋkɔ le vɔsamlekpui baɖabaɖa ɖe gbɔ la, ei, medo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya ta nɔvi wɔ ɖeka kpli le gbedodoɖa me. Eye nàgblɔ be ɖoɖo siwo katã woɖo la madze dzi na wo o. Wole ado kpe le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Wobe na wòazi wo ɖe to gblɔ be yewomate ŋu zi ɖe to o le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Wobe wòaɖi gbɔ o gblɔ be yemaɖi gbɔ o. Ame ŋutɔŋutɔ ye Mawu wɔ ye le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Wobe wòatɔ awu ne natsɔ sɔ kudo o ne woakpɔ woayɔ be ame vloe. Gblɔ be yemanye ame vloe o. Ke boŋ yayratɔe yenye le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Wogblɔ nya maɖinyawo le ŋuwò. Wogblɔ busunyawo ɖe ŋuwò. Gblɔ be busunya kple nya maɖimaɖi, nya maɖinyawo maɖi ye ŋu kpɔ gbeɖe o. Elabena Aƒetɔ do ŋugbe ɖe eƒe agbe ŋuti be tae anye eye manya si ke o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye, egale sema? Wogblɔ be wò ya tɔ manyo na wò gbeɖe o. Gake gblɔ na wo bena ye tɔ nyo na ye kakakakakakakaka gbɔ eme do le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aleluya. Rayebo sikataria. Oh, Rabbi Maikaterebo senderebekaye. Ribo sondoroboya. Riketema rimbo kosikaraya. Oribaba reketema ribobo. Rikatanderebe. Riko soko ribaba rabatekaya. In the mighty name of Jesus Christ. Rimatori baba. Rabbi mighty kamoterebekaya. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Hei, natu ka le wò futɔ ƒe asi me. Medo gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ netu ka wò, ne ɖe wò le wò futɔ ƒe asi me. Amegbetɔ vɔ̃ɖi ɖe kpekpe ke le ŋuwò bena made dzi na wò ɖe. O rakade rakoma sekerebe takamora iketerebe. Gblɔ na wo bena edze dzi na ya kakakakakakaka le Yesu ƒe ŋkɔa dzi, le Yesu ƒe ŋkɔa ta, eye le Yesu ƒe ŋkɔ me la, ame sie Mawu be yeanye la ye ko nye ge le. Oo, le Yesu ƒe ŋkɔ me la, ame ma ye nànye nɔvinye. Ame ma koe nànye. Woatrɔ ɖe ŋuwò. Gake woa ŋutɔ koe atrɔ zi nutotroe le Yesu ƒe ŋkɔ me, le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Megbã woƒe vɔsamlekpuiwo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Elabe Mawue nye mía taʋlila eye ye nye ame si ke ɖea mí. Woɖe wò le wò futɔwo ƒe asi me. Woɖe wò le wò ketɔwo ƒe asi me. Woɖe wò le gbegblẽ me. Yesu Kristo ta. Yesu Kristo ta. Ye woɖe wò le efutɔwo ƒe asi me. Aleluya. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme la, Babla sia babla si ke wole babla ɖe ŋuwò la, oo, wo katã wonye tofloko, madze edzi o. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Afi sia afi si ke ye ame vɔ̃ɖi, busutɔwo, adzetɔwo, gbedegugbɔgbɔtɔwo, kandalinigbɔgbɔtɔwo, azagbanugbɔgbɔtɔwo, ligblẽgbɔgbɔtɔwo, azaƒoamegbɔgbɔtɔwo, gbɔgbɔ tramatrama ɖe kpekpe si ke ƒe teƒe woayɔ ŋkɔ le la, hei, ame siwo yɔ wo ŋkɔ le afi ma le woƒe vɔ̃ɖinyenye ta la, woa ŋutɔwo la, aza la ƒo wo ƒu anyi. Aza si woɖo la ala ƒo wo ƒu anyi. Eye amewo le atsi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Ne wogbe ɖe wò Mawu ƒe ame ŋu alo Mawu vi ɖe ŋu alo wò ame dzɔdzɔe ɖe ŋu la, woa ŋutɔwo la ɖu wo ŋutɔ ƒe lã kokokokoko eye woano wo ŋutɔ ƒe ʋu kakakakaka eye woamu abe wain alo ahamulawo ene le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Magblɔ be ame nane va me nenema tututu. Aleluya. Nɔvinye, ele gbesɔsɔ ye be egbedodoɖa yeƒe game mi le ye nàdo gbe ɖa kple edzi bibi blibo bena Aƒetɔ ke nye aʋawɔla si ke yi aʋa metsi aʋa oa, ne wɔ aʋa na nye kpli wò. Elabena busutɔ yawo wodze aglã elabe wonya be yewoƒe tsɔtsrɔ̃ ƒe game su. Wonya be yewoƒe gbegblẽ ƒe game su. Ye wobe wòamama kpɔ ɖa be womate ŋu ama ɖe ya ŋuti o. Womate ŋu mama ɖe ye ŋuti o. Mawu vi ye yenye. Mawu be yenye ta. Womaɖi gbɔ o. Woa ŋutɔ anye gbɔ ke woaɖi gbɔ wo ɖokuiwo ye. Woa ŋutɔ anye gbɔ ke le aya sia le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Eyi, nɔvinye, babla ɖe sia ɖe si ke wobla ɖe ŋutiwò la, etu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Etu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Elabe Aƒetɔ ye nye eh, wo míaƒe xɔnametɔ, míaƒe sitsoƒe, míaƒe xɔxɔ ƒe kpe gbadza, míaƒe aʋawɔla yi aʋa matsi aʋa. Akpoxɔnu ɖagbitɔ wònye na mí. Ye nɔ akeɖobiwo dzi zɔna. Ye taganyenye tsɔ eƒe tsɔ ŋusẽ bla li dzi. Ye ta esi ke Ezekiel yɔe la, egblɔ esia bena, O Aƒetɔ, esi ke ye futɔ yawo ŋlɔ agbalẽ tsɔ va be yewoava tsi tre ɖe yewo ŋuti la, Aƒetɔ tsɔ agbalẽa va ŋkuwò me. Tsɔ wò nyawo va Aƒetɔ ƒe ŋkume. Nya sia nya si ke Mawu ɖe fia wò, alo nya sia nya si ke futɔ gbɔgbɔ tso ŋutiwò la, gblɔe na Mawu, tsɔe va Mawu ƒe ŋkume, ne nàgblɔ na Aƒetɔ bena, O Aƒetɔ nye Mawu, wò ke nye Mawu mavɔ, Wò ke nɔ akerobiwo dzi. Wò ɖeka koe nye Mawu ɖe anyigba dzi fiaɖuƒewo katã dzi. Wòe nye dziƒo kple anyigba wɔla la. Eya ta ƒu to anyi ne nàse ale si ke ye futɔwo le alɔme ɖem le ŋuwò ɖa. Ame sia ame si ke ɖe alɔme le ŋuwò la, eɖe alɔme le e, atakokoɖabi ŋu. Ame sia ame si ke ɖe alɔme le Mawu ƒe vi ɖe ŋu la, eɖe alɔme le Mawu gbagbe la ŋu eye Mawu matsɔe ke o. Elabe Mawu gbɔgbɔe. Ame ɖeke meɖe alɔme le Mawu ŋu o. Eya ta medo gbe ɖa be wò nunyonamewo katã ke wotsɔ va de atsiaƒu me la, wonaho do, wonaho wo do le Yesu ƒe ŋkɔ me. Esi woda ɖe kpewo gɔme, esi woɖi ɖe gu me, esi woɖi ɖe atiwo gɔme, esi woɖi ɖe kpeto me, o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me la, meho wo katã hoho nenye wo tɔ. Le Yesu ƒe gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ me, hoho nenye wo tɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, hoho nenye wo tɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, hoho nenye wo tɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, wonedo, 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 woho, woho wo katã do, woho wo katã do. Nyonamewo la va nɔ, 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 nyonamewo la va nɔ. Le Yesu Kristo Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Re katabori baba seketeri baba. Rekete borobo sekeri baba. Ribo sondorobo kaya baba. Oh, mighty God. Oh, mighty God. Sikateri maboria kasenderia. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi la. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi la. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi la. O Mawu ɖu dzi na wò. Eɖu dzi na nye kpli wò. Eɖu dzi na nye kpli wò. Le eƒe ŋusẽ gã la me. Woyra wò geɖe. Elabe eɖe ewɔ ɖeɖedɔ na nye kpli wò. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Azɔ míada akpe na Aƒetɔ elabe míenyae be Biblia gblɔ na mí bena míada akpe ɖe nu sia nu ta. Eye esi ke míedo gbe ɖa alekea, míeka ɖe edzi ye míxɔe se bena Aƒetɔ se míaƒe gbedodoɖa eye wòawɔe wòade go na mí eye wòawɔe eme nanyo na mí eye awɔe bena wo nyunyɔ na ame siwo tsi gbe la woatrɔ gbɔ va nɔ keŋkeŋ. Kakaɖedzi nesu asiwò nenema eye nànɔ mɔkpɔkpɔ me eye nàkpɔtɔ anɔ gbedodoɖa dzi va se ɖe si ke nuwo la trɔ gbɔ va nɔ ava ale si ke eye wò tanyenye ele adze, ale si ke wò dzo yeye ato ɖe tawò ƒlɔluu eye wò futɔ kple wò ketɔwo la kpɔ eye woƒe dzi la tso ta. Eya ta da akpe na Aƒetɔ gaƒoƒo ya me. Nye kple míado gbe ɖa, míada akpe ɖe Fofo, mída akpe na wò. Mawu gã, aʋafia gã, mído wò ɖe dzi. Míetsɔ bubu, kafukafu kple e, ŋutikɔkɔ katã na wò le gaƒoƒo ya me. Elabe míeka ɖe edzi, míexɔe se, mí eye míekpɔ kakaɖedzi blibo tso wò Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me bena e, nya siwo mígblɔ na wò to wò nya me eye míenya be eto mekuna o eye ale se la kakaɖedzi le mía si bena wò alɔ hã meto ɖe mo ta la ado wò alɔ sesẽ ma ɖi ɖa wò xɔname ƒe nuɖusi ma ya la xɔ na mí eya ta míxɔe se míeka ɖe edzi eye míenya be ava me le wò nya la nu le wò ŋugbedodo la nu be ame ɖeke maxɔ ame le eƒe asi me o wòe lé mí ɖe asi Eya ta fofo mída akpe, míekafu mído ɖe dzi bena nu siwo míbia ya to wò Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzia, abe aleke nègblɔe be nu sia nu si ke míabia le eƒe ŋkɔ dzia anye wɔwɔ la, míeka ɖe edzi be enye wɔwɔ. Eya ta mída akpe, míekafu wò, míedo wò ɖe dzi ɖe ta. Míetsɔ bubu kple ŋutikɔkɔewo katã na wò, elabe wò ɖeka koe dze na ye xɔxɔ. Bubu, kafukafu la, dodoɖedzi ayi ko na wò la, Míeda akpe, míele akpe dam, míele akpe dam elabe míaƒe tanyenye la ye nye tanyenye si ke ɖe gbɔ be míanye. Míeda akpe ɖe ta. Míaƒe edzidede la, edzidede ko wòanye. Ame ɖeke maɖi ɖe anyi ɖe mí ɖe anyi o. Míle dzi ɖaa elabe egblɔ be ne míle to yi hã yeado na mí be míva dzi. Eya ta míxɔe se eye mída akpe ɖe esiawo katã ta. Ewò Mawu mavɔ, ewòe dze na bubu ɖaa. Ewò ŋusẽkatãtɔ, ewòe dze na bubu ɖaa. Ewò agakpe sesẽ matrɔmatrɔ, ewò si ke ŋuti mízɔa ɖoa, wò ɖekae dze na bubu ɖaa loo. Míesubɔ wò, míedo wò ɖe dzi, kafukafue dze na wò. Dodoɖedzi nye tɔwò tso fifia te ɖe mavɔmavɔ me. Nàkpɔ wò dukɔ ta, nàlé be na wò dukɔ, ale be nàwɔ dzesi le míaƒe agbe ŋu hena nyui, bena futɔwo, ketɔwo, vɔ̃ɖitɔwo, busutɔwo, gbɔgbɔ makɔmakɔ subɔlawo la, eŋu nakpe wo ne woƒe mo natsi dãa, ne woatrɔ va gbɔwò, ne woawo la trɔ wo le woƒe dzi me. Abe aleke tutu wòdzɔ le Eliya ŋɔli ene, eye Baal subɔlawo katã wova gblɔ be wò ɖeka koe nye Mawu, ewò Mawu dziƒovitɔ ɖeka koe nye Mawu la, nenema egbe hã amewo le agblɔe, futɔ mía tɔwo le agblɔe, ame siwo tsitre míaƒe agbe ŋuti wole agblɔe be wò Mawu atakoko na mí, ewò dziƒovitɔ, ewò ke woyɔ be Yehowa, Yehowa, ey, ye woyɔ be Yehowa la, ewò ke nye Mawu mavɔa, wò ke nye Yesu Kristoa, ewò ke nye Yesu ke su nu sia nu dzia, ewò ke nye Mawu Mawu Mawua, wò ke nye agbea, eye wò ke nye mɔ la kple nyateƒea, ewòe mítsɔ bubu na le gaƒoƒo ya me. Eye míenya be ewɔe na mí wòde go hã. Ye ta mída akpe ɖe ta, míekafu ɖe ta, míesubɔ ɖe ta, míedo ɖe dzi kaka. Wò ɖeka ko míatsɔ ƒo adegbe le dukɔ katã dome le eye dukɔ katã woakpɔ wò gãnyenye kple wò ŋusẽ ƒe dɔwɔwɔ ye wole avɔ ɖaa tegbee le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi, le Yesu ƒe ŋkɔa ta eye le ʋu la ta la, eyawo katã gbɔgbɔ kɔe natre nu le Yesu ƒe ŋkɔ me loo. Amen. Mikafu ɖa loo. Mawu gã, wòe dze na bubu tegbee. Wòe dze na dodoɖedzi la. Xɔ ŋutikɔkɔewo katã elabe wò ɖeka koe dze na esiawo xɔxɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.